Mój kotek przemieszcza się po białej kartce. Jest to nudna, biała kartka. Warto by zmienić troszeczkę tło i dodać kolorytu naszej grze. W tym celu muszę kliknąć pozycję scena tuż obok duszków, wejść do sekcji tła w górnej części ekranu i mogę tutaj zmieniać tła. Ja wybiorę jakieś gotowe, przygotowane przez twórców Scratcha. Czyli wybierz tło z biblioteki. A powiedzmy, że nasz kotek będzie chodził po takim terenie. No troszeczkę za wysoko chodzi, ale mogę go przemieścić niżej. O, już wygląda dużo przyjemniej. Nasz kotek przemieszcza się teraz w prawo i w lewo, macha nóżkami. Zresztą w tej chwili widać, jak kostiumy są przełączane i przemieszcza się po ciekawym tle.